Ndidataya moyo wanga chifukwa cha iwe. Lero wakanika kundichitira umboni. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timamva mawu a Mulungu amatiyankhula komanso cholinga chimakhala chona kuti zimene Mulungu ayankhula nafe mawa zitithandize pamene tikupanga ziganizo zathu. Lero tikukambirana pamutuona kuti ndidataya moyo wanga chifukwa cha iwe. Kodi lero iweyo wakanika kundichitira umboni? Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter 22 ndime ya 55 mpakana ndime ya 61. Anthu aja anamugwira Yesu napita naye ku nyumba ya mkulu wa ansembe onse. Petro ankawasatira chapatali. Iwo adasonkha moto mkati mwa bwalo la nyumbayo nakhala pansi pamodzi. Petro nayenso anakakhala pakati pawo. Mtsikana wina wantchito anamuona atakhala nawo pamotopo. Anamuyang'anisisa nati, awanso tu anali naye. Koma Petro anakana adati, mayiwe sindidziwa ameneyu. Patapita kanthawi pang'ono munthu wina pomuona adati, akulu inu ndinunso mmodzi mwa iwo aja. Koma Petro adati, munthu iwe, ayi ndithu sindine. Patapita ngati ora limodzi munthu winanso adanenetsa kuti ndithudi akulu awanso anali naye, pakuti ndi aku Galileya. Koma Petro adati, munthu iwe sindikudziwa zimene ukunenazi. Ndipo pompo akulankhulabe tambala adalira. Ambuye anachewuka nayang'ana Petro. Pamenepo Petro anakumbukira mawu aja amene Ambuye adamuwuza kuti lero lomwe lino tambala asanalire ukhala utandikana katatu. Pamenepo anatuluka nakalira kwambiri chifukwa cha chisoni chachikulu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale, kunja kuno Mulungu amazionera. Inuyo mukudziwa kuti ifeyo kuthawira kwathu ndi Mulungu. Kaya timathawirako kuti tikabisale, kaya timathawirako kuti tikalandire chithandizo, kaya timathawirako kuti tikamulalatire kuti watikhumudwisa. Kuli zambiri zolephereka kunja kuno, zimene kwa ife amene timakhulupirira Mulungu potosana azala chala china chimanka kwa Mulungu yemweyo kuti sanatithandize. Kuli moyo olephereka kunja kuno, munthu kulephera kuyendesa ndi kuongolera moyo wake omwe. Mowa ukumusambula, fodya akunyosola mapapu ake, dyera likumuthawisira azinzake. Moyo nkumachita kuoneka kuti apatu moyo ukukanika. Kuli mabanja olephereka kunja kuno, anthu awiri kukanika kuti alongosole banja lawo liziyenda mu line. Kuli mipingo yolephereka kunja kuno, khanso yonse ndi mbusa wawo kaya ndi wansembe wawo kukanika kuti abwerese dongosolo m'malo mwake. Kuli maiko olephereka kunja kuno, president ndi kabineti yake yonse kukanika kuchiongolera chinthu chija kuti anthu azitha kunyadira kuti dziko lindirawo ndipo dziko lindiri kumalinyadira kuti ndi lathu. Zinthu zolephereka zikamakanika chonchi, nthawi zina timamuloza Mulungu. Ambuye ndinapemphera, Ambuye munali kwani mene zimachitikira, Ambuye bwanji simunandilese. Timafuna tizimuloza chala Mulungu amene. Lero ndati inu ndi ine tiyang'ane chinthu chimodzi chofunika chimene chikutenga nawo mbali kwambiri pakulephereka kwa zinthu m'moyo mwathu. Chimenecho ndi chani? Kukanika, kushomola.
kukanika kushomola, kukanika kumalizisa chipulumuso, kuopa kufa ngati Yesu mbuya wanu. Komano chimene inu ndine tikuyenera kukumbukira ndi chakuti moyo wathu ndi moyo umene umayenda mu pangano. Timathamangira kwa Mulungu chifukwa chona kuti pali pangano pakati pa ife ndi Iyeyo. Timapita kwa Mulungu chifukwa pali ubale pakati pa ife ndi Iyeyo. Koma ndati tikumbusane kuti panganoli limakhala ndi magawo awiri. Gawo la winayo amene apati kunena kuti ndi Mulungu, ndi gawo la iweyo, gawo la ifeyo. Mungwirizano umenewu ngati mbali imodzi ikanika kukwaniritsa mbali yake, zinthu sizimayenda bwino. Sizimayenda bwino. Muchipangano chimenechi pamaso nthawi zonse woti ayambise, chifukwa awiri nozimukangoyamba nthawi imodzi. Pamaso nthawi zonse oti atenge mbali yayikulu yoyambisa. Komano ameneyu akakwaniritsa mbali yake, winawe nawenso ukuyenera kulimba mtima kuti upange mbali yako. Pa ubale wathu ndi Mulungu, Iyeyo ndi amene amayambapo. Mukatenga 1 Yohane 4:19 akunena kuti ife timamukonda Mulungu chifukwa ndi Iye amene anayamba kutikonda. Mukatenga Yohane 15:16 Ambuye akunena kuti sindinutu munandisankha ine ayi, koma ndine ndinakusankhani. Kutitsimikizira kuti Iyeyo ndi amene anayamba kutisankha, Iyeyo ndi amene akusogola kutikonda, Iye ndi amene anasogola kuzipereka, Iye ndi amene anasogola kuziyiwala, Iye ndi amene anasogola kulepa, ndipo Iyeyo ndi amene anasogola kufa. Mupangano lathu limeneli pamapezeka anthu amene ifenso tikapangana nawo pangano, kaya ndi amunako, kaya ndi akazako, kaya ndi abwana ako, kaya ndi anzako, kuli anthu opasa chidwi amene amalolera kuti iwo asogole kusenza zolemerazo, amalolera kuti iwo asogole kulepa, amalolera kuti iwo asogole kusogoza ubwino wa iweyo. Anthu ngati amene wamukapeza mungwirizano, mayenera kutamanda Mulungu chifukwa chona kuti ali ndi mtima wolepa ngati wa Yesu Khristu mbuye wawo. Ambuye Yesu anamusankha Petro. Ambuye Yesu anamuthandiza Petro kugwira nsomba zambirimbiri nthawi ijayi. Ambuye Yesu anamphunzitsa Petro, anamtenga malo osiyanasiyana kuphiri pa nyanja kuti aone zimene iye akupanga. Ndipo anamuwuza kuti ndasambisa mapazi anu. Nthawi imene akasambisa ophunzira ake mapazi, ndasambisa mapazi anu, ndakupasani chisanzo kuti nanunso mukamasala muzipanga zomwezo. Yohane 13:15 Ndasogola ine, koma ndasogola nchilonge chona kuti iniyo mutengere chisanzo, nanunso mpange zomwezo, chifukwa iwo ndi mgwirizano. Akuti ine amene ndili mphunzitsi wanu ndasambisa mapazi anu. Musaone ngati kuti popanga zimenezi ndine opusa. Inunso mupange zomwezo, mukwaniritse mbali yanu, ine ndapanga mbali yanga. Ndimene pangano lathu limakhalira ndi Ambuye athu Yesu Khristu. Sopano chimamvetsa chisoni, Mulungu akapanga mbali yake, nthawi ikakwanano yoti ife tipange mbali yathu, ndi timayamba kuzembazemba, timayamba kuyiringula, timachuluka ma excuse, ndi timalephera kuchuluka machuzi. Oyamba wayambisa, ife kwathu ndi kungoshomola kumalizisa. Kuma we frustrate the efforts of the other person pakukanika kungomalizisa zimene iye anayambisa, pakungombwezera ulemu wake. Chikondi chimene iye anaonesa ife pakungombwezera timakanika. Pakukanika kungobwezera ulemu kumene ulemu uja wachokera. Mawu amene tawerengaja, Yesu akukwaniritsa mbali yake ya pangano, akupita kokaphedwa. Petro akusatira, very good, akuyenera kusatira iye amene anamkonda. Komano ali panjira, kaya ndi mantha anamugwira,
zinakanika kuti Petro apitirire. Ndiye akutani sopano? Akuti akukhota pa moto nyumba ya adani a Yesu. Wapeza adani a Yesu akoleza moto pena pake akuotha, iye akukhota pamene paja. Nkukakhala pakati pawo. Bible ikuchita kunena kuti Petro anakakhala pakati pawo. Nkumamvesera kambebe ka moto uja. Petro wakakhala nawo pakati pa adani a mbuye wake. Pakati pa adani amene anampereka nzake wapamtima. Pakati pa anthu amene anali ndi chidani choopsa ndi nzake amene iye amantchula kuti uyuyu timakondana wapamtima wake. Watambasula manja ake akumveserera kambebe ka moto. Mulungu satopa. Akumpasa Petro mpata kuti ashomole. Akumpasa mpata kuti anchitire umboni. Ndiye kukubwera kansungwana. Ndikumuyang'anisisa, ndikumukweza, ndikumusisa, ndozera kuti awa anali naye munthu uja. Petro ndikukana, iwe sindikuziziwa zimenezo. Akuti sipanapite nthawi ndikubwera wina, komatu awa anali nawo. Petro ndikukana, munthu iwe sindikuziziwa. Ndikuzadusa wani awa, ndikuzabwera munthu wina, komatu mkulu uyu ndo ku Galileya konko amene anali nawo. Petro kuna kuti munthu iwe chekecheketwa, ineyo sindikuziwa ameneyi. Petro wakana tambala ndikuzalira. Ambuye Yesu ndikuzanchewukira Petro. Diso la munthu okaphedwa lantembenukira osalayo. Diso la munthu okaphedwa lantembenukira Petro. Diso la nzake amene akupita kukaphedwa lantembenukira Petro monga nzake. Kodi likupereka uthenga uti chani? Akuti Yesu anatembenuka. Diso lokhalo likumfunsa Petro, iwe ine ndataya moyo wanga chifukwa cha iwe. Kumazona iweyo lero ukukanika kundichitira umboni. Zona ukukanika kundichitira umboni. Abale anzanga, ndafuna kuti mawu amenewa atilozere ife tonse kuti zinthu zikukanika osati chifukwa cha Mulungu ayi, koma chifukwa cha ife eni kukanika kumalizisa pamene Mulungu watiyambira. Ife eni kukanika kumalizisa pamene ena atiyambira. Zinthu zikukanika chifukwa pamene makolo athu, pamene anthu ena, pamene Mulungu atimenyera nkhondo namenyana ndi adani athu, ndikutisira kuti tamalizisa tashomola undichitire umboni kuti izizi kuti ndikungozipangira iyayi ndikupangira iwenso mwinako kugwirizana nazo. Ife malo momalizisa timaopa njoka yakufafa. Nkumaka ikupizira njoka yakufafa kena kuizukepo ndi imatilumaso ife amene. Iwe nakusira kuti ungoshomola, nakusira kuti ungomalizisa. Wakapezeka soko kuja wakaizusapo njoka ija. Iniyo taona ni mmene anthu anatimenyerera ufulunziko muno. Achina John Chilembwe kulimbana ndi azungu. Achina Kamuzu Banda kulimbana ndi azungu. Achina Bakiri Muluzi kulimbana ndi nkhanza kuti kubwere matipate. Mabishopu athu kulemba kalata ndi kuyika moyo wawo pachiswe panjanji. Nkhondo zija zamenyedwa. Ife ambado uno mbali yathu ndi chani? Kuachitira umboni amene aja. Kuachitira umboni makolo athu aja kuti chimene amamenyera nkhondo chija amapangira ife. Ndipo ifeyo sitizalola kuti chimene tichiluze. Ntchito yathu ndikushomola, kumalizisa. Ndikuyima poyera kuti zikapanga makolo athu zija nzomwenso ife tikuyimirira lero. Koma abale anzanga chikuchitika ndi chani? Mantha malo mwachitira umboni monga Petro uja nafeso takhotera kwa adani. Kukhotera kwa adani konko ndikumaka othanawo moto. Okugwirana ukapolo aja
mwaona kuti akoleza moto, lero mwakhotera pompo pa motopo ndi kumakadya nawo. Mwakhotera pompo kumakadya nawo. Aja anamanga mpulumusi wanu aja aubusa moto wa makobiri ulira wira. Lero inuyo mukupita kazi kukunyiza pompo. Mwamuiwala kale mbuye wanu amene mumayenera kuti munchitira umboni. Nkhani yake atikopa kusauka, kuopa kuzunzidwa, kuopa kuluza business. Ambuye akutembenukireni. Iwe, ine ndapereka moyo wanga chifukwa cha iwe. Zona ukukanika kundichitira umboni. Ndakuyambira ntchitoyi kwakusira ine kunkochepa. Zona ukukanika kungoshomola. Uku ndiye kusandusa achabe madalitso amene Mulungu anatipasa. 2 Korinto 6:1. Madalitso walandira kwa sandusa achabe. Mwalephera kushomola. Wokufera nuja anakufera ni chabe. Ziko lathu sitilikondayi. Tasogoza toka maubwino athu. Ziko lathu limatifera pakuti pasa zosowa zathu, koma ife tikukanika kulifera zikolo pakusalimba mtima ndi kulichitira umboni zikolo pamaso pa anthu oliwononga. Ndapereka moyo wanga chifukwa cha iwe. Ukukanika nditu kundichitira umboni. Iniyo tengani chisanzo cha mwana amene makolo ake amuchocholera mphanje, kumugonjesera adani ake onse, kumuuza anthu amenewa sangakuthandize kumbali yako ya sukulu kapena kukutukula mwanjira ina iliyonse. Ndikuwawuzanso anzake oyipa aja achabechabe aja kuti pakhomo panga pano musazaonekepo, musazakuoneni. Mwana wanga mukumusokoneza, mukumusocheresa, mwamphunzitsa mowa, ndisazakuoneni mukuyenda naye. Anthu ajadi ndikuopa ndikukakhala kuja. Mbali yayikulu makolo aja apanga. Wasalano ndiweyo mwinake ushomole umalizise. Suso wakuvutikanso, chifukwa ungwauza anza kwa chakuti akuluakulu mwamvatu nokha makolo aja mene akuira ndi mene zili muja ineyo siningatheso kuyenda nanu. Sisikuvuta kumalizisa chifukwa chona kuti makolo aja apanga kale kwakukulu, iweyo ungowachitira umboni. Makolo ako aja ukatero lako sogolo ndilowala. Koma chimachitika ndi chani? Mpeza kuti mwana uja akuazemba makolo aja. Ndipo monga Petro akukhota nayenso pamene adani ake aja akoleza moto. Ndipo wachita kutangasira moto uja. Mwendo wina uli uko, wina uli kuja. Wina kubwera eti afanale apa eti makolo amene kuti sazaende nawonso. Oyankha ndikukhala ndani iweyo? Osamamvera amene aja akalamba ndi mazigogo amene ajawo, osamamvera iyaye. Akale ambiri zakale amene aja. Ukukanika kuwachitira umboni makolo ako. Pa nkhani imene akumenyera ufulu, ndipo kunangosala kochepa kuti iwe umalizise ukhale pa mtendere. Ukuopa chani? Nanga ndizicheza ndi ndani ndikanyoza anzangawo. Nanga kuti ndizakhala ndekha mmuzi muno. Walephera kushomola, walephera kuwachitira umboni. Iwo amene adayika moyo wawo pa njanji kuti olo adane ndi anzako aja, bora akupulumutse iweyo. Lero iwe wemwe walepheresa plani yawo. Ndafuna uone kuti akukutembenukira monga anatembenukira Ambuye Yesu uja. Akutembenukira monga mmene Yesu anatembenukira Petro. Mwana iwe, ndapereka moyo wanga chifukwa cha iwe. Kodi iwe wakanika kundichitira umboni pa zimene ine ndimakumenyerera zija? Olotengani chisanzo china. Munthu uli ndi mwamuna amene akufuna kumanga nawe ukwati, koma akwanu sakufuna, akwache sakufuna, makolose sakufuna. Mwina mwasiyana kuti kwina nkolemera kwina nkosauka.
mwamuna uja ndi akukuza kuti aise limba mtima takondana ndife, ndi akusogola ndiye uja kukupasa chisanzo, ndikulolera kudana ndi akwawo, ine mkazi amene uja ndimutenga. Kenaka akwanu podana naye mwamuna uja ndikumtenga ndikukamangisa, uyu musunge, sitikufuna kuti akwatire mwana wathu. Nzako uja anaonesa chikondi, adalolera kudana ndi akwawo, lero wasala ndiwe kuti unchitire umboni. Utatungowauza akwanu aja kuti uyu ndi mwamuna wanga, utanguti uwauze kuti zipanga inuzi ine mulibemo, utanguti iwe wayamba kutenga chakudya kumakampasa kundende konkuja, basi tu nkhaniyo ndiye kuti waimaliza, washomola, mutengana. Koma chimachitika nchani? Mpeza kuti nzimayi uja posala, hayi, ata ndikuopa kudana ndi akwatu, ndikuopa ndi kudana ndi akwatu. Ndiye nayenso monga Petro akukhota pamene adani aja akoleza moto, akukhota pompo. Zoti walowa ndendemo chifukwa cha iwe, kuiwala. Awawa azangonimana makobiri, awawa azangonithamangisa pakhomo pano. Nzako wakufera monga Yesu lero akukutembenukira ngati Petro uja. Ndafuna inonso lerolo muone nzanu amene mmakondana naye, amene lero adani amupitisa malo amene sangabwereko, inu lero mwakhotera pa moto umene akoleza adani anu omwe aja. Mulitangasale pamene paja. Ndafuna muone akukuchewukirani. Iwe ndapereka moyo wanga chifukwa cha iwe, ndithu wakanika kundichitira umboni. Nanga ndi akwathuwa, sizikugwirizana. Nanga pote anthu akwathuwa ndi amene amanena nanga ine nkanatani, inenso ndikugwirizana nazo iyayi, koma nanga ndikanatani. Nangopita basi kuopa kuti ndizangodana ndi anthu. Mwamuna wako lero uli pakati pa adani, ukuothera moto. Unali mpata wako umuchitira umboni, kuziwisa dziko lonse kuti uyu ndi ine maganizo athu ndi amozi. Ati kuopa kuzunzika. Ambuye Yesu ananena kale, akamaza kuzunzani, umene undi mpata wanu wondichitira umboni. Mateyo 10:18. Baruki 3:10 akulirira mzinda wa Israeli, dziko la Israeli. Akuti zakhala bwanji iwe Israeli, zakhala bwanji kuti ukupezeka nziko la adani, zakhala bwanji kuti wayamba kukalamba nziko la chilendo. Mbuye wako ataphedwa ngati nsembe, iwe walephera kushomola. Kholo lako litakulambulira njira ya chipulumuso, iwe walephera kushomola. Mwamuna wako atakufera, iwe wakanika kuisirizisa ntchitoyo. Unaona moto umene adani anayasa, ndipo unaganiza zokaotha nawo pang'ono. Ukanangolimba mtima pang'ono, ukanazawerengedwa ngulu la akuluakulu. Ukadalolera kuyimirira ndi kulankhula mwamphamvu, Mulungu akanakukweza. Ukanalolera kufa, kaya ndi njala, kaya ndi udani, kaya ndi usiwa, ukanayitanidwa nawo kuphwando la Ambuye, ndipo mwalonjezo lake limene Ambuye anapereka pa Isaiah 53:12, Mulungu akanaza kupasa ulemu uyenerera akuluakulu. Ukanazagawana nawo zofunkha za ankhondo amphamvu, popeza potero nawenso ukanakhala kuti wapereka moyo wako kufera ukufera. Wapereka moyo wako kufera ukufera. Ndiye ndinamva mkulu wina unena kuti Yesu anandifera ndiye inenso ndife. Ngati Chikristu simmachiziwa, ndiye lero muchiziwe sopano. Muchiziwe Chikristu sopano. Yesu sanatifere kuti ife tisafe.
anatifera kuti ife tikhale ndi moyo. Komano tikhala ndi moyo bwanji? Tikhala ndi moyo pakufa nafenso. Ananenatu paja kuti mbewu ngati sifa singakhale ndi moyo. Ndiye osanamizidwa ayi kuti atipoti Yesu anafa ndi kuti inuyo musafe. Aroma 6:11 akunena kuti momwemonso inu muzione ngati ochita kufa, nkulekana ndi uchimo, koma okhala ndi moyo, otumikira Mulungu, mukulumikizana ndi Khristu. Ndipo pa 2 Korinto 5:15 akuti iye adafera anthu onse kuti amene ali ndi moyo asakhalenso ndi moyo ofuna kungozikondweresa okha, koma azikondweresa iye amene anawafera nauka kwa akufa chifukwa cha iwo. Ngati ukukhala moyo osazikondweresa wekha, kumeneko ndiye kufako. Ambuye adafa ndi kuuka kuti ifenso tisamaope kuzipereka kuimfa pamene tikuyenera kunchitira umboni. Pozindikira kuti kuvutika kwathu, kusauka kwathu, kunenedwa kwathu, kufa kwathu si mathero azonse. Pakamata 3 days azatiukisa. Bible limanena kuti amene anafa naye azauka naye pamodzi. Ndapereka moyo wanga chifukwa cha iwe, koma zoona ukukanika kundichitira umboni. Akhristu, dziko lopokhala lathu ili ngati sitima ndikuchitira umboni kuchoona ntchito imene makolo athu anayiyamba izafera pachabe. Tibwerera ku kale lomwe lija, ukapolo oposa wakale uja umene malonso mwa azungu tizipasana ukapolo tokha anthu kuda. Lucius Banda anayimba nyimbo weresika amatizunza, koma lero ndi tokha. Vuto anthu amene takonderedwa pakumenyeredwa nkhondo ndi azinzathu, mbali yathu itakwana kuti tipange ife, takhota kukaotha nawo moto gulu la adani amene amalimbana ndi abale athu aja.